Lah katanya kalau tiap malam Jumat bapak mertua ini naruh di kembang di kamar gitu. Emang gua nyegi? Kalau ngomong. Berarti ini hanya contoh. Ini hanya bunganya saja. Ntar kalau mau apa-apa gampang. Punya apa lo? Banda saya banyak. Kalau sampai dihitung sama jari, itu berapa kelurahan orang jarinya pada putus. Widih, lu kalau ngomong kayak orang bener. Ya. Tahan terus, kuda-kuda tetap terus. Harus kuat, ya. Tenang, Ya guru. harus kuat. Jangan sampai pokoknya lama-lama juga penuh, ya. Kelamaan. Gini, lo mesti denger kata-kata gue, ya. Suka nggak suka, seneng kagak seneng, mau kagak mau, lo kudu denger apa kata gue, ya. Soal jodoh lo, gue yang nentuin, kagak ada pilihan lain. Gue yang nentuin. Bentar lagi ada orang yang mau sama lo, ya. Gue yang nentuin. Orangnya tajir, kaya, udah, lo diem aja, ya. Susah mah kalau punya bapak mata duitan. Eh, enak aja. Siapa bilang mati duitan? Mati gue mati beneran, bukan mati duitan. Enak aja lo bilang mati duitan. Oh, Buktinya ini jadi duit. Orang suruh orang kaya. Lah iya, hidup lu mau ngapain? Eh, hidup kudu realistis. Lo kemana-mana pakai duit. Enak aja lo kalau ngomong lo. Sembarangan aja lo. Iya deh, gawe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo diem aja, ya. Lo jangan ngomong kalau gua nggak suruh ngomong, ya. Eh, dulu, dulu, dulu. Eh, dulu, dulu. Sehingga membuat aku tergoda. Eh, dulu, dulu. Enak aja lo. Eh, sembarangan aja lo. Eh, keciber. Kiper apaan kiper? Yang gua tahu, yang nyanyiin lo barusan itu orangnya tinggi gede. Lo seperempat aja belagu lo. Ya kan baru titisan nih calon mertua. Waduh, sembarangan aja bilang calon mertua lo. Eh, hitam, lu jangan sembarangan ngomong lo. Apaan itu? Hidung tengkurap. Wah, ya segaris nggak apa-apa kalau demi mertua mah. Mertua ngomong apa be? Yang penting saya terima. Saya bawain. Hah, Kagak pantas lo enak aja lo duduk di situ. Duduk di bawah lo. Ya, ini khusus raja-raja nih yang duduk di sini. Enak aja lo coba. calon mantu, calon mantu, Lu calon bawa apaan? mantu. Dulu, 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 dulu. Gue periksa dulu. Bawa apaan lo? Yaudah, Pi. Pi, Eh, dulu ini apaan? Eh, lo mau nyekar lo? Lo anggap rumah gue kuburan apa lo? Enak aja lo bawa beginian lo. Lo salah tempat lo, jangan-jangan lo. Lo jangan ketawa lo, jangan ketawa. Kagak kata ayam Pira katanya kalau tiap malam Jumat bapak mertua ini naruh di kembang di kamar gitu. Emang gue nyegi? Kalau ngomong. Berarti ini hanya contoh. Ini hanya bunganya saja. Ntar kalau mau apa-apa gampang. Punya apa lo? Banda saya banyak. Kalau sampai dihitung sama jari, itu berapa kelurahan orang jarinya pada putus. Widih, lu kalau ngomong kayak orang bener lo. Ya, saya mau Eh, dulu, Saya mau ke sono. Eh, gua kasih tahu sama lo ya. Belum lama ada orang mati namu di sini. Ya? Gara-gara kagak ngerti, gua kasih tahu lo ya. Punya apa lo? Punya apa? Banyak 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 lo. Saya orang kaya. Bang, lu tunggu sini ya. Iya, Ayang. Mau minum dulu. Apa? Eh, Oke. Pira, Pira, jangan kasih minum. Enak aja lu kasih minum apa? Ada di belakang air tuban aja, bawa sini air tuban. Sirup yang warna merah. Apaan sirup? Eh, lo kagak pantas minum sirup. Pantasnya? Eh, lo ntar gua kasih lo. Cap Apaan? lo, cap yang warna merah. Ini. Eh. Aja lo, bawain gua kembang sembarangan aja lo. Lo mau sama anak gue? Iya. Lo ngace di mana? Lo ngace di comberan lo? Ngaca di jejak situ. Nih, aku bawain martabak. Asik. Apaan nih? Martabak, Pi. Buat siapa? Ya buat Bang Adul kan yang tamunya Bang Adul, buat Papi. Segini. Eh, yang aja lo. Enak aja lo. Ini buat dia. Makasih. Enak aja lo. Ini buat dia. Iya, Pi, buat Duit dia. Kagak pantes, nggak pantes, nggak pantes, nggak pantes dia. Banyak-banyak nggak pantes. Nggak pantes. Lo pegang tuh. Nih, tuh buat lo. Ini simpen lagi, simpen lagi. Simpen lagi. Nih, tuh, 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 ya. Bang Adul, Vira siapin ya. Apaan suapin? Papi bilang dia sama. Biarin lah yang muda yang kasmaran. Apaan, apaan? Calon. Dulu, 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 dulu. Enak aja lo. Udah sini. Gue kasih kesempatan sekali ya. Jangan deket-deket. Tapi nggak langsung masuk ke mulut. Kemana dong? Ngeng dulu dong. Ini Bang. Papi, ini Bang Adul. Mau balsem. Apaan, apaan? Enggak, itu Waalaikumsalam. Kenapa? Kenapa? Waalaikumsalam. Lu masuk kemana-mana, sini aja, sini aja, sini aja, sini aja, sini aja. Sini, sini, iya, enggak, nah, enggak apa-apa. Bentar lagi gue panggilin lo. Anu. Ya, Ini spray jarang cuci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini nih kelihatan orang kaya nih. Bapak ada bapak. Hah? Kira sini. Bapak kemana? Enggak, ini Papi nih. Hmm? Ini Papi. Pak. Saya buat lukisan buat bapak. Lukisan nih. Silakan ya Pak, duduk Pak, Pak, Pak. Pak sini Pak. Ini saya mau terangin buat Bapak. Ya, nih, nih. Kejang sini nih Pak. Iya. Taruh aja di situ deh. Ya, boleh aja lah. Ya dari sini cakep juga nih. Ya. Warnanya juga Pak ya. Iya. Jadi maksud tujuan lo kemari mau ngapain nih? Pakai bawa-bawa buat tangan kayak beginian? Ya. Hah? Ya. Gimana Pak ya? Saya kan masih ngelarang ibu. Hah? Itu lagunya Oma. Bujangan. Oh iya. Itu kan ngelarang ibu. Oh, Ya, gitu ya. Jadi saya sih nggak ada maksud apa-apa lagi ya Pak ya. Ya datang ke sini juga. Ya, siapa lagi Pak kalau bukan Vira? Bapak mau apa aja Pak saya cariin. Bapak butuh minta lukisannya. Waalaikumsalam. Urusan ini belum kelar. Bapak punya radio rusak? Ini ada tamu lagi nih. Banyak banget hari ini tamu ya. Berkah banget rumahku banyak tamu. Mau numpang ke toilet Pak? Oh boleh. Sini. Boleh, Pak, ya? Ya, sini. Belakang nanti ada Kang Ojek naik aja ya. Lewat mana Pak? Lewat sini sini. Ya, iya Pak. Iya. Maaf Pak ya. Kasian banget tuh Kang bakso tuh. Waalaikumsalam. Ih, siapa sih, Pi? Orang kaya kedengeran dari suaranya, nadanya aja kelihatan. Orang kaya. Kebiasaan ini tongkat menyebutkan. Babe, calon mertua. Hah? Biar gua ngadepin, Yang begini kudu gua yang ngadepin. Ya. Aki yang udah buat taneh. Tujuannya kemarin ngapain? Mau ketemu sama anak babe. Gitu. Yang botoh. Apa ya? Habis ijab kabul kita nguburin apa-apa. Ketuaan, Pi. Nggak apa-apa tua, kelapa tua enak banyak santannya. Begini ya Ki ya, kalau mau ame anak saya sebenarnya syaratnya sih gampang. Mudah-mudah aja. Yang penting segala harta Aki semuanya serahin deh ke saya, biar nanti saya yang kelola semuanya, ya kan? Oh gitu? Iya, Oh, beres. Begini nih ya. Syaratnya mah gampang. Ntar kalau habis tanda tangan, boleh nih salaman nggak apa-apa ya. Iya. Sebelum tanda tangan jangan salaman dulu ya. Iya. Ini benar kan nikah sama saya? Oh iya nikah, nikah nanti nikah. Nih, ya. Segala arti yang tadi disebutin, tanda tangan deh semuanya di sini. Tanda tangan di sini. Iya, tanda tangan. Kenapa dia dideder begini? Nah, sini. Oh, di Itu mobil. Mobil. Ini tanah. Tanah. Nah, nih yang ini CD. CD. Ini bakyak. Ini bakyak. Pokoknya semua hartanya dah, ya. Iya. Nah, ya. Tanda tangan kan? Nah, berarti semua harta udah milik saya. Iya. Ya. Neng sini dong duduknya kan udah tanda tangan. Dulu, sabar. Ya kagak sabaran. Nggak boleh buru-buru, ya. Segala sesuatu dikerjain buru-buru itu nanti hasilnya nggak maksimal, ya.